Kas tahate näha mustkunsti trekki? Martin, tule mulle korraks appi, mul on ohvrit vaja. Nii, kõigepealt mõtle üks arv, lihtsalt üks arv ja kirjuta see siia tahvile. Okei, paneme kolm. Nii, liida sellele kolm. Ja arvutan kokku kohe. Jah. Kuus. Nüüd korruta see kahega. Nüüd korruta see arv, mis sa alguses mõtlesid, kaheksaga. Ja nüüd lahuta sellest, mis sa vahepeal arvutasid, see, mis sa nüüd korrutades said. 24. Nüüd jaga see kolmega. Nüüd korruta algne arv kahega. See, mis sa mõtlesid. Ja nüüd liida siis sellel, mis sa enne arvutasid, see, mis sa nüüd viimati arvutasid. Kaks viimast vastust siis oma vahel. Liida. 4 plus 6 on 2. Tuli 2, jah. Mm-hmm. Nüüd mõtle mingi teine arv ja teen täpselt need samad tehted. No teeme siis näiteks 6. No nii, jälle sama arv, aga Martin, mõtle mingi keerulisem arv veel. Ma panen selle siis kohe siia peale, võtame näiteks, mis me võtame. Võtame võibolla kalkulaatori kappi. 17,8. Martin oskab arvutada küll, aga teeme nii keerulise asja, et ta ei oskaks. No nii. Martin, mis see arv oli, mille sa mõtlesid? 17,8. Ja mis tuli vastuseks? Tuli 2. Kuidas see võimalik on? Mis te arvate? Kas te proovisite ise ka erinevate arvudega läbi? Ma kohe seletan, milles see trikk seisneb. Trikk seisneb avaldiste lihtsustamises. Ja see ongi selle video teema. Aitäh, Martin! Kõigepealt uurime natuke neid tehteid, mida me tegime. Kas meil midagi nendes tehetes muutus? Tehted isenesest olid ju kogu aeg samad, eks ole? Aga miski muutus ja see oli see arv, mis Martinil tuli välja mõelda. See arv oli iga korda erinev ja selle tõttu siin tehetes olid tulemused ka erinevad vahepeal. Kui see arv, mille me välja mõtlesime, oli näiteks 3, siis 3 plus 3 oli 6, kuidas me võiksime nimetada seda arvu, mis tuli välja mõelda? Ta muutub ju kogu aeg, ehk ta on muutuja. Tuleb tuttav ette. Kui meil on muutuja, siis me saame seda tähistada mingi tähega. No, näiteks A-ga või X-iga. Paneme see kord ka A. Ja nüüd, kui meil on muutuja tähistatud, siis neid tehteid, mida me siin tegime, saab ju kujutada algebraliste avaldistena. Esmalt oli meil kolme liitmine. Muutujale kolme juurde liitmine ongi A plus 3. Siis meil tuli kogu see kupatus korrutada kahega. Seepärast tuleb siia sulud ümber panna, eks ole? Nüüd pidime A korrutama kaheksaga ja siis selle lahutama esijalgsest tulemusest. Ja nüüd kogu selle kupatuse peaksime jagama kolmega, ehk meil tekib siin murd, mille nimetajas on 3. Ja viimaks pidime algset arvu kahega korrutama ja liitma selle kogu kupatusel otsa. Ehk siis nüüd kõik, mida me siin tahvlil tegime, on algebralise avaldisena kirjas. See on meil nii-öelda selle triki eeskiri. Aga miks tuleb kogu aeg sama vastus, kuigi me ju muudame muutuja väärtust? Mis te arvate? Kas see on maagia? Kas see on üks ainus trikki avaldis, millega juhtub nii? Tegelikult ei ole. Ma võiksin koostada päris palju erinevaid selliseid avaldisi, millel oleks üks ja sama vastus, ükskõik, mis muutuja väärtuseks on. On üks väga lihtne põhjus, miks selle avaldise väärtus tuleb alati sama. Selleks, et seda mõista, tuleb teada, et algebraliste avaldiste sees saab teha tehteid. Ja neid avaldisi saab lihtsustada. Näiteks kõigepealt ma võiksin siin üleval murru lugejas avada sulud. 2a plus 6. Ja nüüd mul on selles avaldises sellised huvitavad liikmed nagu 2a ja miinus 8a. Mis ma nendega teha saan? Me saame koondada sarnased liikmed.
2a miinus 8a võrdub miinus 6a. Ehk siis mul jääb siia muru lugejasse miinus 6a plus 6. Kas ma saan selle miinus 6a ja 6ega ka mingi tehte teha? Et näiteks jääb alles ainult a. Ei saa. Me saame liita ja lahutada ainult sarnaseid liikmeid. Näiteks miinus 6a plus 10a võrdub 4a. Aga miinus 6a plus 6 ongi miinus 6a plus 6. Kuidas me saaksime murdu miinus 6a plus 6 jagatud 3ega lihtsamaks muuta? Me märkame, et lugejas me saame sulgude ette võtta arvu 3 ning saame murru kujul 3 sulgudes miinus 2a plus 2 jagatud 3ega. Ja nüüd me saame 3 taandada, sest nii lugeja kui ka nimetaja jaguvad 3ega. Ja kokkuvõtteks saame miinus 2a plus 2. Ja sellele tuleb veel lisada see 2a ja kuna miinus 2a plus 2a võrdub 0, siis saamegi vastuseks 2. Näete, see on see sama 2, mis meil igakord seda avaldist lahendades vastuseks tuli. Ma usun, et te juba aimate, miks selle avaldise vastus tuleb kogu aeg sama ja ma lihtsalt nüüd pakun veel oma selgituse ja te saate võrrelda, kas te saite niimoodi aru. Ühesõnaga, me tegime tehteid muutujatega ja meil õnnestus teha avaldis lihtsamaks. Selles mõttes, et avaldises jäi liikmeid kogu aeg vähemaks. Seda nimetataksegi avaldise lihtsustamiseks. Ja selle avaldise eripära oli see, et siin oli võimalik muutujast täiesti vabaneda. Kõrvaldada. Ehk siis teisit öeldes, kuna muutuja sai lihtsalt ära kaotada, siis sellest ei sõltunud midagi. Muidugi avaldiste lihtsustamine ei tähenda alati, et muutuja õnnestub täiesti ära kaotada. Aga igal juhul muutub avaldise kuju lihtsamaks ja seal on vähem liikmeid. Järgnevalt õpitegi seda, millised võimalused meil algebraliste avaldiste lihtsustamiseks on. Aga lõpetuseks tuletame meelde, mida me sellest videost õppisime. Me saime teada, et avaldise sees on muutujatega võimalik tehteid teha. Liita, lahutada, taandada, koondada ja nii edasi. Ja kui avaldis on selline, et muutujast on võimalik täiesti vabaneda, siis tekibki olukord, kus muutuja väärtusest ei sõltu midagi. Ja siis saabki teha sellist trikki, et ükskõik, mis arvu sa ütled, vastus tuleb ikka sama. Aitäh vaatamast ja kohtumiseni!